thir tu le ngai thatu te chibai kan bu acheu kan channel du sak tu ten kan video te like min lo pek sak thina min lo share sak bok thin ti kan share tin kan long le mai thir tu te zinga min la subscribe lo inom chuan subscribe kha min lo me sak theu turin kan nge na cheu ole tun tuma chuan Darlawn-a thilthleng forest department in pine plantation mun mimal in munatana the chung changa DFO le Darlawn veng hun VC te in kar thu inbâtsual chung chan kang nai thadona he thua hian on lamemo tan lamemo kan nei lo ti kan han soi ma sa ani hei chaute hi ngai thak pa kan ngai tu telatan kan han soi venge veng khuwa thanlen zel na hi khotin veng tin a roi tu ten an du fura mihring kan punga khuwa veng alo thang lian ve zel boka khothen khata phei chiwan mihring kan to chak viau mai chen na in sakbel zel na tur huna forest ram alo kuawa an la hum hal tak phei chiwan boi thak du deu ani ti hi shelo lo thetel ve mai mai ila keini lam chuan chumi chu adik zo chu tiang turani e ti lam ron soi kan tum bak lo kan ti to kha ngai dan siam chu ngai thatu te chana ani se a thome ole he thilthleng le na in zoma pulal rin moi IFS retire tu jek hi lo ngai thalok tiang forest plantation suwa sam tu ten an DFO an pet chuak emni lalrin moi IFS retired komin kum tirlam khan Darlawn khodaya nguroi tlang forest department in pine far plantation kum sang kha jakwa somriat pathum vela an lo siam to thing puitling lian to tak tak ding thel thu to chu Darlawn veng hun VC te chuan mimal in hunatan thre tu min thu nei tu abial tu DFO ne na tanga phalnam husilovin an kit chiam maya kong pui tur an lai bok heng thilthleng te hi chiar tu ten thilom dan tlang pui kan man thiam jok the nan thon thu soyang dewin atlang pui zor zor chau kan thai lang nuale he dan bo china thleng hi me tu min Darlawn DFO pulal nun sa kol ring IFS chuan ma alanghala veng hun VC te he na he dan bo china kalmek ti to pani theinan thu pek stay order chu niriat thatum sang hi som ni pani khana ti chuka amai ro chu he thu pek hian zom a lo lo chu wang chuan DFO tirin Darlawn forest ring officer chuan he dan bo china mun hi ni som ni pani thatum sang hi som ni pani khan ayan fia a report in a tarlan dan chuan far thing kung puitling hi kung somli pariat lai veng hun VC te hian an lo kit thu to a heng hi a thing zai volume zong chuan cubic zaruk samsari pali lai ane ti chuan Darlawn DFO le veng hun VC te in karah boruak in ep na thalo chu al chho zelin veng hun NGO te chuan hengu roi tlang forest plantation an ti chiat mek le kong an sial mek te chu eng wang ma top san an tum lo zia tar langin thu chu an siam ve le ta sala tin department in head plantation area mun olaya thingchek an phun thar te po chu labo vectorin department chu thuan pelet ngal bok chu mai chu du tok lovin ninga tharet sami som hi pani khan Darlawn veng hun VC te chuan hengu roi tlang pine plantation chunga ngei maya chuan an JCB chu khalutin lamlian tur an sial tamuk muk maya chu pa ka department in hun olaya thing alo phun thar to te po chu dimbak sak lovin an suwa cham chezo tabok heng dan bo chiat luina kalmuk muk te wang hian veng hun VC te chu an dan bo chiat mek illegality filling and encroachment chu top san mak turin ninga thariat sang ni som ni pani khan a hriat tir le an ni a ma se a ma stay order daudal a tuang ti cha lui tak tu VC te chuan DFO thu pek hi an zom du chiang lo chu wangin DFO chuan dan in thu nei na pek angin dan bo chiat na ta na an man JCB ngei mai chiu amuna aman ngal turin range officer chu thu a pe a ma se he JCB na thona huna hian forest staff te police hole midang te nen anin zim boya atopa police department ronangin in rem leilo ma siamin anin man boit lo theida sam ani ome emitum hian kong pui sial wanga thing tlukar tharlam po som panga lai mu ani chu thing zai anga chu tin cubic som nga pali vel ani til thendan zong zong hi chu a sei deuh dona wangin hilai hian rek bung to mai teang hetiang tenwa hi thil kaldan ani ta ka wangin akoto patang DFO kunun sanga tan chuan du thlan tur dang atam vak to lo sarkar IO aniang chuan thu ato pelumam ti mai po a ol mai thei ma se chutina ti mai lo
kan dan ding line apurangin duty of any forest officer to uphold principles of conservation of forests and wildlife dan bo chetu vengun vc te chunga hian dan ding lai legal force lekko turin chief judicial magistrate aizol hena criminal complaint FIR to Mizoram Forest Act 1955 le Indian Penal Code noya section an bo chete to chanin atheluta hei wangin veng hun vi simem bar te hi tuna chiwan ko tanin lan zak zak angai ta ani ome heng thil theng jong jong te du lo na lan tir nan le thung rul nan veng hun vi si te chiwan ni som ni pariat thakwa sang ni som ni pani khan resolution dang dai tak an siam le tarup moya chung resolution zinga pakhat chu DFO pulal nu sang hian daron veng thon chung leilung hi thule ong ma chuan aron dai to tu na ni lo tian ni riap moya a Taliban che che khop mai ole dan themi kanilova amai ro chiu mi puinol pui riat ve shrim shrimata na achunga thil thleng te khi dan tarmit lama tangalan dan han tar lan ve khanglan kadu ani tun lai tong kam tak in mit siai ni lovin pakhat na khitianga sarkar property forest plantation chunga dan phalawa thing te ti chiat lui khi Indian Penal Code IPC section zali somni pasari mischief causing damage to government property bo chiat na ania shem thei ani pani na DFO in sarkar plantation chunga thingding lai te kit chelo tu le sarkar ma JCB manga ankong lai lui lai ti tok mal vek tura athupek chuate anzom lo awang po hian venghon VC te hian IPC section za somriat pariat na anbo chia disobedience to order promulgated by public servants sa shemthai ane patumna pulalun sang ne na dalon venghon VC la NGO ten an venghom chung leilung dai theilo tura resolution siama khapena thupek an chu khi Indian Constitution Article Sompakua na sub number 1 di na right to move freely through the territory of India noya mimal fundamental right nei lai chu sakna ania hei po hi dan bo chitna theng neu lo tak ani bok mele tu emo kan huat awangot hian kan veng chunga local kan khapet ngot thiang lo ti na ni palina vengun visitil ti illegal tree felling and encroachment hi sarkar danding lai the Mizoram Forest Act 1955 the Forest Conservation Act 1980 le Ministry of EF&CC Government of India to pek rang te bo chiat na ania rem thei ane bok ole ka soi tum berni lo ma se heng VC te dan bo chiat na tele helai DFO thanem ngai taka thok tu zo atana sanctioned post po chia lo na mun PCCF office transfer room ani tamai hi khai diat ang dewa thil in zom tlat ne na lang thunai tu te chuan an noi sarkar na thok te chu an du duin transfer theina me mai ma se he transfer order ker hi chu OSD ang dewin du lo deu zong te shremna tun lai huna department chunga thok tu in dai lo na sat to em to laya na thok theilawa in siamna dan bo chitu daudal chun zong theilo tura in da bo na tele midik zok tuar tirna principles of natural justice bo chian na angtlat chu wangin sarkar danding lai hoisen taka keng ko tu ana chun zong theilawa transfer bo ani hian environment hum hal du tu te mit nau te po khoi ve de uma se amolawang ama mi malwang lovin environment hum hal na dan keng ko tu ani wang zokin ti chuan kan headline ta lan ang khian DFO transfers hian tu tenge akai kong ni taberang DFO hoi thok mek FG upato tak tun ma dewa he pine plantation po ama huana ta na lo bat ringot to tu ma se an khap be tak chumia wanga DFO chungolong oi lem lo te FG papa ngai veng dun VCP ni bok le an veng chung leilung rap to lo tura thu pe tu te tho ho na borok tinuam lo tu zong zong te ho hi ngai ruat na mitha an lo lang sar viau ni poin tunge yal ngot thayang heti la hian enga tinge dan bo chetu te chunga shremna lek tum silowa dan we thanem ngai taka na thok tu dia ho zok hi thang tlom thak taka pet perlok an zok tat le ti hi chu acha na dik ber tur ka hrebi kri lo tlat clip na ole hengthil zong zong te hi mimal
tu emo transport order wanga sarkar ka do dal na ngor ni lovin kalphung dik zok le kan environment semek siam that du na ril ru awanga ziak kan ni berati ka soitel du tuna po hian chiar tu then ka chiwan forest plantation ti vel mai ain mi puite in sakna tu ram kan mo zok apui mo zok forest department ho hi an nok sak shim an ti mai thei hetiang ngai dan buluk mai tu le tun lai global climate change khovela thil in lup let dan te shep hak lo hi chu suwa chi sang ang deuh hian he kan chena khovela hian a kum khwa don ani mel engpo ni se ram ngo le nung cha kum hal tura khovel india ram point ma alak meglain efncc department le kan environmental ngo sang ten thei top an so mu lai le tun naya nhdcl hovin mizoram siunga an kong pui lain kan ram ngo le nung cha ti chiat mek ti top tura ruat felanu te puwana te hovin orphir trong khopa an do dala hian economic development reng te hi environment hum hat na nen akal ko breng turani ti thu mang hian tlang ikom phot mai tiang ole claim han soi bel ve ila he thungun taka han ngai thak hian ril ru lo lang chiu khuwa veng thang lian zel du tu te le kan ram ro ru thing le mau hum hal du tu te thuin bat sul ni do berina langa hei hi in biak rem na emo dokan khat kila soi fel thei ni se dum le mai therefore hian amo phurna ani angin ati tur dik tak atia hetiang ati na chang hi setalo se anna atin lawani kan ti thayang chutiang bokin khotlang veng chung thu nei tu ten khotlang an mangaya an veng than len zela tur an ngai tu ve ni thil thadu chewa po hian thu hi alowin bat sul ve theina me umaya heng te nia wang hian akhir zong le poi thak zonga thu kal pui lovin thil thadu cheu an ni angin a thathayang bera in remna nei thei ngei se adu tak zet ane